Mi nombre es Ricardo Pérez. Voy a hacer la presentación acerca del tema soldadura SAO, sobre la unidad 3, en el resumen del artículo que me envió. Ok, como introducción, la soldadura SAO, como lo dice, es de arco sumergido, soldadura de arco sumergido, como lo dice como tal su nombre. Es una soldadura en la cual el electrodo se sumerge dentro de un flujo granular. Este flujo granular se tiene como nombre fundente. Este tipo de soldadura se tiene la aplicación de diferentes factores importantes que se tienen que ir hablando de diferente manera. Durante el desarrollo de esta presentación voy a hablar de lo que es el funcionamiento, estas partes importantes, esas propiedades importantes que afectan directamente a la soldadura, y también voy a hablar de algunas aportaciones que se tienen dentro de este mismo. Para empezar, me gustaría introducirlos cómo es que es este tipo de soldadura, cómo es que está constituido y así, para ir avanzando poco a poco. Tenemos nuestra fuente de poder, tenemos nuestro electrodo, tenemos nuestro fundente de esta parte, tenemos nuestro cable, esto es muy importante recordarlo, eso es muy importante. Y nuestro sistema de automático o semiautomático que se puede llegar a tener en ese tipo de soldadura. Es una gran ventaja que se puede tener. Funcionamiento. Bueno, dentro del funcionamiento es un funcionamiento muy simple, pero hay ciertas condiciones que se tienen que evaluar siempre en cada momento. Para empezar, quiero mostrarlos dentro de esta imagen. Tenemos nuestro electrodo y tenemos nuestra soldadura. ¿Qué es lo que pasa? En cuanto el electrodo va avanzando, al mismo tiempo hay un componente que se llama tolva, que voy a explicar más adelante qué es, que va a ir suministrando, que es el fundente. ¿El fundente para qué es? El fundente es un flujo granular que nos ayuda a proteger de algún riesgo en la atmósfera que se tenga, que puede llegar a dañar la soldadura en ese momento o a futuro. Entonces, eso es lo que hace el fundente. En este caso tiene dos funciones, lo que es proteger, como dije, de algún algo extra en la atmósfera que se tenga que pueda dañar la soldadura, u otro es que protege que el electrodo se concentre en el área de soldadura nada más. Aquí hay una gran ventaja, y es que con el fundente se puede sustituir o no se necesita el uso de algún gas inerte. Recuerden que en muchas soldaduras se tienen la aplicación de gases inertes para poder mantener la soldadura en una cierta área. Entonces, para este caso no es necesario el uso de un gas inerte, ya que el fundente hace esa función también. Entonces, así de simple funciona. Va avanzando y al mismo tiempo la tolva va introduciendo o va agregando lo que es el fundente y la protección. Aquí tenemos un ejemplo de manera más concisa en la vida real. Se tiene nuestro electrodo, el cableado, que es muy importante. El electrodo va dentro del fundente, ese es el fundente, es este flujo granular que se tiene aquí. Entonces, en cuanto va avanzando, se va agregando el fundente. Así de simple es. Hay unos términos importantes que influyen directamente con el funcionamiento del SAO, que voy explicando poco a poco y que en realidad son muy sencillos, pero más sin embargo hay que saberlos y tomarlos en cuenta para que tengamos un buen trabajo. Número 1, voltaje. El voltaje tiene una función muy simple y es en el ancho del arco. El arco es como si fuera, aquí de manera teórica, pero es como si fuera el ancho del arco, y entre más voltaje se tiene, más ancho va a ser. Aquí va a verse afectado por dos situaciones. Lo que es, entre más voltaje se tiene, más ancho va a ser, entonces más ancho va a ser la soldadura y se va a agregar más fundente, ya que va a haber más área que cubrir para este flujo granular. Eso es lo que afectaría. Un dato extra, el voltaje que normalmente se utiliza es de 35 volts normalmente, pero pues puede ser más o puede ser menos. La corriente es muy importante y aquí voy a adelantarme un poco. También se va relacionado directamente la corriente con la velocidad, que adelante voy a definir también, pero nada más como una introducción. La corriente, ¿en qué va a afectar? Va a afectar directamente a la penetración, qué tanto va a penetrar el electrodo dentro de la soldadura. Entre más corriente se tiene, más penetración se va a tener. Entre menos penetración se va a tener. Entonces, dentro de esta imagen me gustó mucho, ya que en este caso se tiene una corriente muy grande, entonces la penetración se ve que está muy grande. En este caso,
es como normal, si tiene un estándar equilibrado entre corriente y voltaje, y en este caso el voltaje es mayor, entonces por eso la anchura de la soldadura es mayor. Entonces es muy simple definir voltaje, anchura y corriente, penetración. Normalmente, como dije, en el voltaje 35 volts comúnmente un trabajo común, para la corriente se tiene comúnmente en un trabajo regular que son 1000 amperes. La velocidad, como les dije, está totalmente relacionado con la corriente, ya que, ¿por qué? La corriente sabemos que tiene una relación con la potencia también, entonces entre más potencia se tiene, pues obviamente se puede tener más velocidad. Entonces más corriente, más potencia y más velocidad se tiene. ¿Y la velocidad qué es? Simplemente la velocidad con la cual se hace la soldadura. La velocidad de trabajo es muy simple. Entonces son términos muy simples, pero que hay que saberlos definir dentro de este campo. Diámetro del cable es muy importante, como les dije desde el principio. El diámetro del cable afecta directamente a que si no tiene el diámetro adecuado puede llegar a fallar, ya sea si es un diámetro menor puede llegar a, no sé, a explotar o algo así por el estilo, y si es un diámetro mayor no puede llegar a tener a la eficiencia que nosotros quisiéramos dentro de nuestro trabajo de soldadura. Entonces es muy importante tener el diámetro adecuado de nuestros cables para un buen funcionamiento de la soldadura. Flujo granular. El famoso flujo granular, que es el fundente, se puede dividir en 4, que es puede ser adherido, mecánicamente mezclado, el fundido o el aglomerado. Cada uno tiene sus funciones totalmente diferentes, y este flujo granular, como lo dice, es un flujo que es como si fuera arena, que se va agregando con el pasar de la soldadura. Por dar algunos ejemplos de definiciones, por ejemplo, el fundido, como le dice su nombre, se funden los elementos y se deja enfriar y al final se tiene el flujo granular. El aglomerado, los elementos se aglomeran sin la aplicación de calor, ni frío, ni nada externo, simplemente se juntan. Puede tener diferentes elementos, puede haber de muchos tipos, puede tener, no sé, dióxido de silicio, óxido de magnesio, óxido de calcio, fluoruro de calcio. Entonces va a depender de las propiedades que nosotros queramos tener en nuestra soldadura. La tolva, la famosísima tolva. La tolva es muy importante, ya que la tolva nos ayuda a tener en cuenta que es el dispensador del flujo granular que acabo de definir. Entonces, en cuanto va haciendo la soldadura, se va haciendo la incorporación del flujo granular al mismo tiempo. Con eso nos ayuda a proteger tanto el control del electrodo en el arco y también el control de nuestra soldadura, nuestra protección. Entonces, la tolva es nuestro dispensador de flujo granular. Las partes, ya una vez sabiendo definiciones y todo, englobar cómo funciona, me gusta decir las partes. Tenemos, como saben, nuestra fuente de energía, que ya va a depender de tu equipo. Tenemos el tipo de cableado que se tiene, que ya te expliqué que el diámetro es muy importante. Nuestro sistema, que puede ser automático o semiautomático, que ya va a depender, es como si fuera un carrito que va avanzando. La tolva, que es muy importante para el dispensamiento del flujo granular. El electrodo, que es el base de la soldadura, y nuestra área de trabajo. Aquí hay una desventaja, que es normalmente el único forma de trabajo, normalmente es horizontal, porque sería complicado tenerlo de diferentes ángulos, el ángulo es muy limitado, entonces sería una desventaja de ese tipo de soldadura. Y una vez definido esto, dentro del artículo venían algunas aportaciones de algunas personalidades. Yo agregué las diapositivas, las personas más importantes, porque algunas se repetían, entonces me gustaría explicar algunas de ellas. Para empezar, Austin JB explicó que lo que les dije, lo de la corriente, entre más corriente se tiene, más profundidad se va a tener, más penetración se va a tener. Entonces él hizo la relación de esta explicación y hizo la investigación también. Entonces fue una gran aportación que en la actualidad se sigue aplicando. Belton, él nos explicó de manera muy simple y sencilla que hay un elemento que puede afectar directamente a la penetración, y es el óxido de silicio. Entre menos óxido de silicio se tiene más penetración, entre más óxido de silicio se tiene menos penetración. Entonces nos podemos dar cuenta que por un elemento se puede tener unas variaciones muy grandes dentro de nuestro procesamiento, dentro de nuestro proceso de soldadura. Bailey, N. Es muy importante esto y me gustaría explicarlo.
que son las grietas. ¿Se pueden presentar grietas también en este tipo de soldadura? Claro que sí. ¿Y en qué afectan? ¿Cómo se pueden presentar? Normalmente se presentan cuando el enfriamiento no es el adecuado, como en el hábitat donde se enfría no es el adecuado, sea más rápido o más lento o así. Puede ser que haya grietas en el momento o en un futuro. Entonces es muy importante. Entonces, él explicó que ese tipo de situaciones se pueden evitar mediante el uso de una técnica que es la técnica de transverse trans. Es muy importante saberla y se puede aplicar las pruebas necesarias para saber si va a resistir o no. Gupta nos explicó que la basicidad del flujo laminar puede afectar directamente a la protección de este. Como les expliqué, puede haber no sé, dióxido de silicio, óxido de calcio, fluoruro de calcio y muchísimos más elementos que se pueden aplicar, y va a depender directamente de qué tú necesitas, qué propiedades quieres que tu soldadura tenga dentro de esta. Gunaraj explicó algo muy importante y se me hizo curioso. Y si él se centralizó simplemente en la soldadura SAW dentro de tuberías. Él encontró dos técnicas que él investigó a lo largo del tiempo, y la técnica de placa de rebote y junta de rebote. Como le dice su nombre, cada uno es una placa, se agrega, y otra simplemente se juntan y se soldan. Entonces se me hizo un gran aporte porque es un campo donde se aplica mucho. Se puede aplicar dentro de navíos, tanques de presión, que puede ser algo parecido, no sé, en la automotriz. Entonces es muy importante saber eso. Aksoy explicó algo muy importante. Como podemos ver, el flujo granular es muy importante. La microestructura del flujo granular, como les dije, va a importar las propiedades que tú quieras dentro de tu proceso. Puede ser que necesites, no sé, más tenacidad, más dureza, y de hecho esos son los dos factores que pueden llegar a afectar. Y Aksoy los descubrió mediante 5 pruebas de tipos de flujo granular y en acero dulce. Es lo que él hizo las pruebas de esa manera. Entonces es muy importante saber eso. Como conclusión, y ya para terminar, se pudo ver que la soldadura SAW se puede tener muchas ventajas. Se puede tener un control automático, semiautomático, y es muy importante eso dentro de la industria. Pero como dije, tiene la limitancia de los ángulos y el área de trabajo. Pero más sin embargo, yo creo que es un gran tipo de soldadura que se puede aplicar en muchas situaciones.